Эстетикон гимнастикӕ ахӕм спорты хуыз дӕр ис. Цӕуы йыл 100 азӕй фылдӕр. Ацы спорты хуызӕй ӕрвылаз ерыстӕ саразынц канд Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма фӕсарӕнты дӕр. Нӕ республикӕйы эстетикон гимнастикӕйы хӕрзӕрӕджы архайын райдыдтой. Ис нӕм ӕрмӕстдӕр дыууӕ секцийы Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Мӕздӕджы. Сӕ сусӕгдзинӕдтӕ сын базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Раз, два, три, четыре, по носочки, улыбка. Эстетикон гимнастикӕ цы у, уый чысыл гимнасткӕтӕ ныридӕгӕн зонынц. Сӕ тренер сӕ ахуыр кӕны музыкӕйы зӕлтӕ ӕмбарын ӕмӕ йын йӕ мидис рог ӕмӕ аив змӕлды ӕвдисын. Акробатикӕ, кӕфтытӕ, аивадон гимнастикӕ – ацы ӕртӕ хуызӕй ӕмбырдгонд цӕуы эстетикон гимнастикӕ. Къорды архайын хӕрзчысылӕй райдайынц, цыппар азы сыл куы сыххӕст вӕййы, уӕд. Мне больше нравится в этих элементах все. Мы делаем мостик, шпагат. А я вот так. Как так? Как? Научилась. О, поехала, все, возвращайся. Цы элементтыл сӕ ахуыр кӕнынц, уыдон фыццаг бакастӕй аивадон гимнастикӕйы змӕлдтыты хуызӕн сты. Фӕлӕ ацы спорты хуызтӕм ӕрмӕстдӕр иу иудзинад ис: дыууӕ хуызы дӕр элементтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц музыкӕмӕ гӕсгӕ. Уӕлдай ахсджиаг у техникон ӕгъдауӕй алы змӕлд дӕр куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Зӕгъӕм, раст куыд гӕпп кӕнын хъӕуы, акробатикӕйы сусӕгдзинӕдтӕ дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уымӕн хъӕуы азгай ахуыр кӕнын, бынтон ӕхсызгон вӕййы къорды архайын куы базонынц, уӕд. Сывӕллӕттӕн дӕр ӕмӕ ӕнӕуый ӕнӕниздзинадӕн дӕр ацы спорты хуыз у пайдайаг. Архайын дзы хъӕуы ӕрмӕстдӕр иумӕ, къорды. Ацы сывӕллӕттӕн кӕрӕдзийыл тынг ӕнувыд сты. Ацы сывӕллӕттӕ кӕрӕдзиуыл тынг ӕнувыд сты, хӕларӕй иумӕ кусынц, уый ахсджиаг у. Эстетикон гимнастикӕ бынтон ӕрыгон спорты хуыз нӕу. 100 азӕй фылдӕр парахат кӕны Финляндийы ӕмӕ Эстонийы. Уӕрӕсейы та эстетикон гимнастикӕйы федераци байгом ис 2002 азы. 3 азы фӕстӕ та фӕзынд нӕ республикӕйы дӕр. Фӕлӕ гимнастикӕйы архайынӕн фадӕттӕ ис ӕрмӕстдӕр Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Мӕздӕджы. Ныридӕгӕн Цӕгат Ирыстоны командӕ йӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисы алыхуызон бӕстӕйы ерысты. Мӕздӕджы нӕм эстетикон гимнастикӕйы архайынц 120 адӕймаджы. Ныридӕгӕн нӕм ис ӕртӕ къорды. Уӕрӕсейы ерысты сӕхи хорз равдыстой, уыцы къӕпхӕны рагӕй архайӕм. Зӕгъӕм, мӕнӕ хистӕртӕ сты спорты дӕснытӕ. Кӕстӕртӕ дӕр ерысты фыццаг бынӕттӕ бацахсынц. Цымыдисаг у, ацы спорты архайын алы кары адӕймаджы бон дӕр у. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, спорты бӕрзӕндтӕм тырнын алы хатт нӕ рауайы, афтӕ зӕгъынц тренертӕ дӕр, фӕлӕ эстетикон гимнастикӕйы архайын ӕхсызгондӕр вӕййы. Уазиты Зӕлинӕ, Тина Темузашвили, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.